Dans un silence lourd et oppressant, l'ombre de la mort d'Herbert Léonard plane sur le paysage de la chanson française, révélant une vérité douloureuse que peu osent évoquer. Ce dimanche, à l'âge de 80 ans, le légendaire chanteur, connu pour ses tubes intemporels tels que Pour le plaisir, Puissance et gloire et Amoureux fou, avec Julie Pietri, a succombé aux ravages d'un cancer du poumon qui l'avait progressivement érodé. Alors que les projecteurs s'éteignent sur une carrière fulgurante, c'est dans l'intimité feutrée d'un deuil familial que se prépare désormais son adieu, dans une atmosphère empreinte de douleur, de souvenirs et d'une profonde tristesse. La cérémonie funèbre, tenue dans la plus stricte intimité, réunit la famille, des amis de toujours et les rares proches qui ont partagé avec lui les moments de gloire et d'épreuve. Dans cette ambiance morne et chargée d'émotions, Cléo Léonard, son épouse depuis 57 ans, incarne la force et la fragilité d'une femme qui a traversé tant d'épreuves aux côtés de l'artiste. Elle se souvient, encore et encore, de ces années compliquées marquées par un combat acharné contre la maladie, un combat qui a culminé en 2017 lorsqu'Herbert a été plongé dans le coma pendant 32 jours, une épreuve d'une intensité inouïe. Il est monté se coucher. 5 minutes plus tard, il réapparaît en panique. « Je ne peux plus respirer. Aide-moi, je vais mourir !» se confie Cléo dans une interview déchirante, rappelant cette nuit fatidique où, malgré l'intervention rapide du SAMU et l'effort désespéré pour réoxygéner ses poumons, le destin s'était acharné sur lui. Ces instants, que la journaliste relate avec une précision douloureuse, restent gravés dans la mémoire collective comme l'image d'un combat perdu d'avance, un chant du cygne dans lequel chaque seconde semblait compter. Le dimanche de ces derniers instants fut tout aussi poignant. Cléo passa la journée aux côtés d'Herbert, lui apportant la tendresse et la chaleur d'une présence maternelle, une présence qui semblait, pour quelques heures, suspendre le temps. Elle évoque son mari comme presque rigolard, une qualité qui, malgré la douleur, illuminait encore son visage lorsque la vie lui souriait par moments. Vers 17h15, après avoir quitté l'hôpital avec un sentiment fragile de réconfort, elle croyait pouvoir envisager l'avenir, même si la douleur demeurait omniprésente. Mais le destin, implacable, avait d'autres plans. À 18h, le téléphone sonna avec une annonce glaciale. Le médecin confirma que le chanteur était en train de partir. « Quand je suis arrivé, il était déjà mort. Ces quelques dernières heures avec nous ont été son chant du cygne, » dit-elle d'une voix brisée, dévoilant ainsi la brutalité d'un adieu trop tôt. La tragédie d'Herbert Léonard ne se résume pas seulement à la perte d'un grand artiste, mais révèle également les souffrances cachées derrière une carrière éclatante. Derrière les succès et les tubes qui ont marqué des générations, se dissimule une réalité humaine, faite de combats incessants contre une maladie implacable, de nuits sans sommeil et de moments où l'espoir semblait s'éteindre peu à peu. La douleur de Cléo, qui a supporté cette épreuve aux côtés de son mari pendant 57 ans, est autant le reflet d'un amour incommensurable que d'une solitude déchirante. Elle confie, les yeux embués de larmes, qu'elle a toujours été habituée à être seule face à la souffrance, à affronter la douleur en silence, car c'est la seule façon de tenir face à l'inévitable. Les préparatifs du service funèbre se font dans une discrétion totale, loin des regards indiscrets et de l'effervescence médiatique. Famille, amis intimes et quelques proches collaborateurs se réunissent pour honorer la mémoire d'un homme qui, malgré les affres de la maladie, a su laisser une empreinte indélébile dans le cœur de millions de fans. Les échos de ses chansons résonnent encore, témoignant de la passion, de l'énergie et de la sincérité qui animaient sa vie sur scène. Pourtant, derrière ces notes joyeuses, se cache la douleur d'un homme qui a lutté contre des démons intérieurs et extérieurs, jusqu'au dernier souffle, dans un combat acharné contre un mal implacable. Le deuil d'Herbert Léonard est aussi celui d'une époque révolue, d'un temps où la musique était le langage universel d'une humanité en quête d'amour et de réconfort. Aujourd'hui, alors que les larmes coulent discrètement dans l'intimité de sa famille, la France tout entière se souvient d'un artiste qui a bercé les cœurs et marqué les esprits. Les hommages affluent, les souvenirs se mêlent à la douleur, et l'ombre de cette perte se répand dans chaque recoin, rappelant à tous la fragilité de la vie et la cruauté du temps qui passe.
Au milieu de ce chagrin profond, Cléo Léonard tente de trouver la force de continuer, de tenir le coup malgré l'absence de l'homme qu'elle a aimé et qui a été son pilier pendant plus d'un demi-siècle. Sa voix, tantôt douce, tantôt tremblante, exprime l'espoir qu'un jour, peut-être, la lumière reviendra percer l'obscurité de ces derniers instants douloureux. Les mots qu'elle prononce aujourd'hui, empreints d'une résilience remarquable, sont autant d'un témoignage d'amour et de courage face à la mort. Je vais tenir le coup. J'ai toujours été habitué à être seul, vous savez. Cette phrase, simple et sincère, résonne comme un cri du cœur, un adieu silencieux à un amour qui restera éternel. Ainsi, dans le recueillement et l'intimité de cette cérémonie, la vérité douloureuse se dévoile peu à peu. Herbert Léonard, malgré son talent et sa grandeur, n'a pu échapper aux affres d'une maladie qui l'a emporté dans un dernier souffle. La préparation du tangue funèbre, marquée par le recueillement et l'angoisse, laisse entrevoir la souffrance indicible d'une famille et d'un public en deuil. La scène se fige dans un silence lourd de sens, où chaque larme versée est le reflet d'une vie de combat, de joie partagée et de tristesse infinie. Un dernier hommage, un chant du cygne qui, même dans la douleur, porte l'espoir que l'amour et la musique continueront de résonner à travers les générations, rappelant à tous que, même face à l'inéluctable, l'âme d'un artiste ne s'éteint jamais vraiment. La douleur est indescriptible. Un gouffre s'est ouvert sous les piéments de Cléo Léonard, l'aspirant dans une solitude froide et implacable. Herbert n'est plus là, et avec lui s'efface une moitié de son âme. Pourtant, jusqu'au bout, elle avait voulu croire à un miracle. Elle avait espéré, prié, veillé chaque nuit à ses côtés, guettant le moindre signe d'amélioration, le moindre souffle plus fort, plus assuré. Mais tout n'a été que sursis, un combat acharné contre une fatalité déjà écrite. Cléo se souvient, les yeux embués de larmes, de cette période terrible où l'homme qu'elle aimait, son pilier, s'était peu à peu effacé sous le poids de la maladie. Il avait tellement maigri. Ces mots résonnent comme une condamnation. L'image d'Herbert, autrefois si imposant, si charismatique, réduit à un corps fragile, presque translucide, hante son esprit. Elle revoit ses traits tirés, ses mains amaigries qui cherchaient encore à agripper la vie, son regard parfois vide mais toujours illuminé par cette lueur d'amour quand il posait les yeux sur elle. En 2017, il avait frôlé la mort. Ses poumons, écrasés, ne fonctionnaient plus. Le coma avait été la seule solution pour lui donner une chance. À son réveil, il s'était accroché, refusant de laisser la maladie l'emporter. Il avait arrêté de fumer, lui qui n'avait jamais écouté les supplications de Cléo. Il avait recommencé à chanter, à vivre, comme si chaque jour était une victoire volée au destin. Mais dans le fond, elle savait qu'il avait déjà payé un lourd tribut, que le temps lui accordé n'était qu'un fragile sursis. Puis, il y a 4 mois, le couperet est tombé. Un nodule sur le poumon. Une opération en urgence. Un nouveau combat, plus cruel encore. Il avait accepté la chimiothérapie avec une force incroyable, sans jamais se plaindre. Il la supporte bien, pas d'effet secondaire, se répétait Cléo, s'accrochant désespérément à cette infime lueur d'espoir. Mais elle voyait bien que, malgré son courage, malgré son sourire qui voulait la rassurer, il s'éteignait un peu plus chaque jour.